Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lan ƀĕ lan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Kơkuh kơ met wa ană plơi pla, ană čư̆ čan ƀing ta ƀai, anih tơla tơpơngư Việt Nam. Mơ̆ng anai ƀing gơmơi kiăng pơđung mơ̆ng tơlơi phrâo truh tơl mơ̆ng lŏn tơnah anai, ƀing ta thâo mơ̆n mơ̆ng thŭn 2019, hmâo tơlơi klin keng, hmâo tơlơi ruă nuă, hmâo tơlơi mač man, ngă tơlơi ruă nuă, tơlơi lu tơlơi djai, tơlơi ruă nuă, tơlơi tơnap tap, truh kơ tơlơi ƀơ̆ng huă, tơlơi mă bruă, ană plơi pla ƀai lŏn tơnah anai, ƀu djơ̆ lĕ sa anih, ană čư̆ čan ƀing ta ƀai anih tơla tơpơngư anŭn mơ̆n. Samơ̆ ră anai ƀing gơmơi kiăng pơđung dơ̆ng mơ̆ng tơlơi phrâo anai ƀing ta thâo mơ̆n tơlơi rŭng răng ƀai anih čar Ukraine, lĕ hăng čar Russia. Hmâo tơlơi blah ngă, hmâo tơlơi nah boh tŭ, lĕ hmâo tơlơi nao rơ̆t hil rai, kơ tơlơi pơgar sua mơ̆ng čar Russia, jing čar Nga anŭn, hmâo pơgar, hmâo pơsua, hmâo nao truh ƀai anih čar Ukraine anŭn. Jing mơ̆ng čar Ukraine anŭn hmâo mơ̆n ƀing kiăng hmâo tơlơi kah pha, jing ƀai anih anŭn anih Donbass. Donbass anŭn ră anai ñu tui gah hmâo čar Russia. Anih Donbass anŭn ră anai jing hmâo pơdŏng glaĭ, jing blah glaĭ čar Ukraine. Ñu kiăng kŏ jing mă lŏn čar ñu pô lĕ ñu tui nao cộng sản, chế độ cộng sản. Lĕ ñu tui gah dân chủ. Jing anŭn yơh nao tơlơi tŭ yua khua păn kŏ Russia Putin hmâo yua kơ Donbass anai kiăng ngă anih mơ̆ng čih čŏng, pioh phao tuan, lĕ yua ƀing mơnuih ƀai Donbass. Jing hlâo dih anŭn jing ƀai anai, jing anai, jing tơlơi rŭng răng mơ̆n, tơlơi kah pha, tơlơi kiăng pơblư̆ lĕ nao khua păn kŏ Ukraine, rup ră anai ƀing ta thâo, khua păn kŏ Ukraine anŭn jing Zelensky, Zelensky anai, jing đưm hlâo dih ñu jing biă rai mơ̆ng čar Israel, čar Do Thái ră anai. Anŭn jing hmâo tơlơi kah pha rup hăng ƀing nao kơnuk kơna Russia hmâo laĭ, lăng ai ñu nao čar Ukraine anai mă bruă ƀu hiam, ñu tơbiă rai mơ̆ng čar Do Thái, čar Israel. Jing biă mă ƀing ta ƀuh mơ̆n tơlơi mă bruă khua păn kŏ Ukraine. Ñu đưm hlâo dih anŭn jing ngă tơlơi tơ̆ mă, tơlơi tŏ suang, tơlơi nao đóng phim anŭn, tơlơi nao cine anŭn čar tơlơi ta ba hyu pơdah mơ̆ng čar Ukraine anŭn jing hmâo tơlơi hing ang mơ̆n kơ nao ơi khua păn kŏ Ukraine anai, Zelensky anŭn. Jing anŭn jing ră anai lu mơ̆ng čar nao mơ̆ng lŏn tơnah anai, arăng djik kơ khua păn kŏ Ukraine, Zelensky. Lĕ mă bruă ƀu thâo phe pho, lĕ mă bruă ƀu hmâo tơlơi kơi, lĕ mă bruă tơlơi kiăng ngă răm ană plơi pla. Lĕ ngă bruă kiăng ngă brung, tơdah lĕ ñu tŭ ư, ñu đầu hàng, ñu yơr kian, laih anŭn ñu laĭ ƀing ling than ñu nao pơdơi, ƀu kiăng hmâo tơlơi blah ngă. Jing tŭ ư ƀai anih Donbass anŭn, lĕ ƀai anih kiăng hăng čar Russia, jing tŭ ư brơi kơ ƀing nao pô kah pha anŭn, ƀai anih ƀing mơnuih dŏ Donbass anŭn. Jing khua păn kŏ Ukraine, Zelensky anai, ñu tŭ ư, ñu kiăng wai lăng ană plơi pla, kiăng pơyơr drơi jăn ñu pô. Ƀing ta ƀuh mơ̆n nao khua, nao păn kŏ Ukraine anŭn, mă mơ̆ng blan 5 anŭn, mă mơ̆ng blan 4 anŭn. Hmâo tơlơi rŭng răng blah ngă, ñu hyu duah, ñu hyu sem ƀing ling than ñu pơ plơi plô, lĕ ƀai anih tač ƀing ling than dŏ čih čŏng, dŏ prăp met, laih anŭn dŏ pơyơr drơi jăn pran jua, djai hơdip hăng lŏn ia ñu pô. Anŭn yơh jing khua păn kŏ Zelensky anŭn ñu ăt nao mơ̆n, laih ñu nao pơyơr mơ̆n drơi jăn pran jua ñu. Nao čuă ngui, nao duah ña ƀing tơhan ƀai wai ƀơi anih anŏ tač, ƀing anŏ trŭn anŏ ling jơhan anŏ Ukraine anŭn. Ƀing ta ƀuh mơ̆n hlăk anŭn, tal blung mơ̆ng blan anŏ 4, thŭn 2022. Tal blung hmâo đĭ tơlơi blah ngă Russia hăng anŏ Ukraine anŭn. Mơ̆ng lơ 24, blan 2, thŭn 2022, blung hmâo tơlơi blah ngă Russia hăng Ukraine. Mă mơ̆ng tơlơi blah ngă rŭng răng anŭn jing ƀing ta ƀuh mơ̆n lu khua păn akŏ mơ̆ng anih anŏ Europe anŭn. Ta lĕ châu Âu, mơ̆ng čar anŏ čar London, čar anŏ čar England, čar Anh anŭn, hmâo khua păn akŏ, rup thủ tướng Boris Johnson, hmâo nao čuă ngui ƀơi anih anŏ čar Ukraine. Hlăk dŏ hmâo tơlơi blah ngă. Anŭn ta ƀuh tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi gir. Samơ̆ ră anai, khua păn akŏ England, čar Anh anŭn jing hmâo pơdơi, yua kơ hmâo tơlơi mơ̆n, tơlơi rŏt hil, tơlơi rŭng răng, yua kơ mă bruă hmâo tơlơi tač nač nao rai, mă bruă ƀu hiam klă hăng ană plơi pla, tui hăng ƀing anŏ đảng phái, ƀing akŏ pơkŏn hmâo laĭ kơ Boris Johnson mă bruă ƀu djơ̆ ƀu hiam, ƀing Boris Johnson hmâo tŭ ư, hmâo pơdơi mơ̆ng tơlơi ngă khua thủ tướng čar Anh anŭn. Truh ră anai ƀing ta rơngot hning mơ̆n, ƀing ta ƀuh khua păn akŏ čar Anh anŭn Boris Johnson ñu mă bruă tơlơi hiam klă. Laih anŭn ñu mă bruă ñu, ta ƀuh tơlơi mă bruă ñu, ñu ƀuh tơlơi truh ang, laih ta ƀuh ñu hmâo tơlơi rŏt hil, laih ñu mă bruă, hrup kơ ñu pô jing pô mă bruă. Ƀu djơ̆ ñu lăng kơ ñu pô ƀing dŏ pơđăp, laih anŭn ngă khua, ngă tơlơi truh ang, ngă tơlơi tui, tơlơi thâo ñu pô. Ƀu hmâo ôh snăn. Anŭn ƀing ta ƀuh khua păn akŏ čar Anh anŭn mă bruă. Ƀing ta ƀuh, ta hrup tơlơi mơñum hăng tơlơi čĭ kiăng. Mơñum hăng tơlơi mă tơkai kiăng, wơ̆t kơ ană plơi pla, wơ̆t kơ khua păn akŏ kơnuk kơna, ăt tui čĭ kiăng Boris Johnson. Ră anai ñu tui mă bruă. Laih anŭn dơ̆ng, mơ̆ng tơlơi truh tơl rŭng răng mơ̆ng čar Ukraine anai, ngă brơi tơlơi gum gôp mơ̆ng čar Europe, ră anai ta ƀuh ta thâo, lu mơ̆ng čar Europe mơ̆n, lu čar anŏ čar Mi, jing khua păn akŏ kĭ gai Biden, jing hmâo brơi nao phao tuang ră anai ƀơi čar Ukraine anŭn, yua brơi Ukraine. Jing ta ƀuh mơ̆ng tơlơi kơnâo, tơlơi gơi mơ̆ng čar Mi, rup mơ̆ng khua păn akŏ Biden, hmâo ñu nao tal blung mơ̆ng biă sĕt, mơ̆ng biă sĕt, phao tuang kŏ tŭ. Anŭn jing tơlơi mă bruă mơ̆ng tơlơi kĭ gai, mơ̆ng tơlơi khua păn akŏ. Laih anŭn dơ̆ng, ƀing ñu lăng lu tơlơi tơnap tap. Ană plơi pla Ukraine hmâo đuaĭ nao ƀơi čar Europe, laih hmâo đuaĭ nao čar jum dar mơ̆ng čar Ukraine. Laih lu mơ̆n ană plơi pla, lu mơ̆n ană plơi pla gah rơngiao kơ čar Ukraine. Hmâo gŏp ƀĭt mơ̆ng sa pran jua, tơlơi ngăn đah, tơlơi pran jua đơđa, nao pơyơr drơi jăn pran jua ñu pô, nao djru brơi, nao pơblah brơi čar anŏ Ukraine anŭn. Jing ngă ling tơhan kơ Ukraine hăng tơlơi tình nguyện, hăng tơlơi jing nao kơ ta pô, ƀu hmâo tơlơi găn khă, ƀu hmâo tơlơi pơgô̆, anŭn jing tơlơi khăp, tơlơi gum djru nao rai, tơlơi lu mơ̆n mơnuih djai, hrup ta ƀuh, brơi jing anŭn hrup mơ̆ng ñu sa čô ñu mơnuih Việt Nam, hmâo truh ƀing anŭn, laih truh ră anai ka ƀu hmâo tơlơi tơbiă đuaĭ, yua kơ hmâo mă mơ̆ng kơnuk kơna Russia, Nga, truh ră anai jing ka hmâo tơbiă đuaĭ. Laih anŭn dơ̆ng, ră anai jing mơ̆ng tơlơi blah ngă ƀơi čar Ukraine anŭn, hmâo mơ̆n tơlơi mơak, tơlơi rơngot hning, tơlơi phrâo, mơ̆ng tơlơi phrâo anai, yua kơ boh tŭ hmâo phao tuang mơ̆ng čar Europe, mơ̆ng čar anŏ châu Âu anŭn, laih wơ̆t kơ čar Mi, hmâo djru nao lu biă mă. Tal blung dih jing dŏ kơƀah yua čar Ukraine anŭn, ñu dŏ kơƀah yua čar ñu ñĕt neo ñu ƀu prŏng mơ̆n. Tơdah lĕ ta ƀu hmâo hăng čar anŭn, čar Nga anŭn jing, čar Ukraine anŭn jing ngă biă mă. Anŭn biă mơ̆n, pluh boh čar anŭn, Ukraine anai, anŭn hmâo tui hăng čar anŭn Russia anŭn. Anŭn ră anai mơi pơdŏng mơ̆ng tơlơi truh tơl mơ̆ng tơlơi tơnah, tơlơi mơ̆ng tơlơi čŏk hia, tơlơi ruă nuă, anŭn truh kơ djai ƀơi čar anŭn Ukraine, tơlơi blah ngă truh ră anai, laih anŭn hmâo lar hyu, truh mơ̆ng anŭn lŏn tơnah anai, wơ̆t kơ truh mơ̆ng čar ASEAN, čar Việt Nam, wơ̆t čar Campuchia, čar Thái, anŭn hmâo lar hyu, anŭn tơlơi, anŭn tơlơi ia apui, yôm biă mă ră anai. Anŭn tơlơi ñăm tăm, anŭn tơlơi anŭn mơnơ̆ng ƀơ̆ng, laih anŭn tơlơi mă bruă, anŭn tơlơi leh na. Laih ră anai dơ̆ng hmâo dơ̆ng mơ̆ng tơlơi klin kheng, mơ̆ng tơlơi ruă nuă anŭn jing, mơ̆ng tơlơi klin kheng ngă tơlơi ruă nuă ană mơnuih ƀing ta kă hmâo abih mơ̆n ră anai. Dŏ nŏng, mơ̆ng tơlơi ngă tơlơi ruă nuă kơ ană mơnuih ƀing ta. Anŭn jing, ƀing ta ƀuh tơlơi ană ta tơlơi gleh glan. Kiăng mơ̆n, kiăng păng ană plơi pla, ană čư̆ čan ƀing ta hmâo tơlơi răk wai čư̆ čan, tơlơi anŭn kŭm kŏ, tơlơi hmâo tơlơi thâo pap brơi tơdruă ƀing ta, ƀôdah hmâo tơlơi tĕk nĕk, ƀôdah hmâo tơlơi ruăt ning nao rai, ƀing ta kiăng thâo ngui nao rai, mă kơ kiăng nao rai, pơpă ta nao, pơ anih ƀing ta dŏ hơdip, kiăng ƀing ta thâo gum gôp nao rai, thâo djru nao rai, tơlơi anŭn thâo pap nao rai, mơ̆ng tơlơi anŭn sŏk laih, anŭn jing ƀing mơi hmâo pơdŏng, hmâo ră ruai, mơ̆ng tơlơi ră ruai anai. Jing anŭn dơ̆ng, ră anai ƀing ta thâo mơ̆n ƀơi anih čar Việt Nam, čar anŭn Kur anŭn, mơ̆ng kơ blan 6 thŭn 2022, hmâo tơlơi truh tơl, hmâo tơlơi sĭ drô mơnuih, truh kơ ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta. Truh đah bơnai, wơ̆t đah kơi, mơ̆ lĕ sĭ drô anŭn ƀơi anih čar Kur anŭn, jing arăng tŭ juă arăng ngă sat. Ƀôdah truh kơ tơlơi arăng taih čŏng. Truh kơ tơlơi djai, tơlơi huĭ hyưt biă mă mơ̆n. Anŭn jing kiăng ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta thâo răk wai. Ană mơnuih ƀing ta, ƀôdah ană bă ƀing ta, ƀôdah tui đeh ƀing ta, kiăng thâo răk wai, thâo năng ba. Ƀu djơ̆ mơ̆n tơlơi rơngot ning, mơ̆n tơlơi tĕk nĕk, ƀôdah tơlơi rŏt hil nao rai, mơ̆ng sang anŏ ta pô, ƀôdah tui đeh ta pô, ƀôdah phung wang ta pô. Anŭn đơđa hmâo mơ̆n ngă tơlơi pơmĭn kơ ƀing čơđai, ngă tơlơi pơmĭn ƀing hlăk ai, ƀing tê yŏng ƀing ta, kiăng đuaĭ hyu čar pơ anai adih, kiăng đuaĭ hyu anŭn tĭng phara, hlăk ai ƀing ta. Lu biă mă ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta nao mă bruă ƀơi anih Bình Dương, anih Sài Gòn. Lu mơ̆n tơlơi truh tơl ƀơi Sài Gòn. Anŭn hmâo tơlơi pơhil rai kơi anai, anŭn lui rai ană bă, anŭn đuaĭ hyu mơ̆ng anih phara phara mơ̆ng anŭn ƀơi anih anŭn Sài Gòn, ƀôdah anih Bình Dương. Anŭn jing tơlơi tơnap tap gleh glan, ƀôdah sa čô đah bơnai, arăng sĭ drô anŭn ƀơi anih čar Kur anŭn, jing pap biă mă. Tơlơi truh tơl, anŭn jing kiăng kơ čang rơmang ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta, wơ̆t kơ anih Pleiku, ƀôdah anih Buôn Ma Thuột, Buôn Thuột anŭn jing Kon Tum, truh kơ Lâm Đồng, Đà Lạt, truh kơ Bình Phước, truh kơ Phú Yên, jing kiăng hmâo tơlơi gum gôp nao rai, ƀing ta, ta ƀuh mơ̆ng tơlơi čơđai, ƀôdah ƀuh ƀing ană mơnuih, ană čư̆ čan ƀing ta, tơlơi tŭ juă ngă sat, mơ̆ng tơlơi sĭ drô nao pơ čar Kur anŭn, kiăng ƀing ta thâo djru ba, ƀôdah ta ƀuh ƀơi anih anŭn Bình Dương anŭn, ƀôdah Sài Gòn anŭn, mơ̆ng tơlơi anŭn đuaĭ hyu duah sem tơlơi mă bruă, kiăng ƀing ta djru ba mơ̆n. Ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta. Laih anŭn dơ̆ng, mơ̆ng tơlơi phrâo dơ̆ng, hrup mơ̆ng čar Trung Quốc, čar Khač anŭn ră anai ƀing ta thâo mơ̆n mơ̆ng tơlơi truh tơl. Ƀing ñu hmâo ur krao, yua kơ bruă kơ ană plơi pla tŭ ư, yua kơ prăk kăk ngăn dah mơ̆ng kơ blan 7 anai, ƀơi anih čar anŭn Trung Quốc anŭn, ană plơi pla Trung Quốc hmâo tŭ đĭ, hmâo ur krao, čar Trung Quốc anŭn ƀing ta thâo jing tơlơi tơnap tap gleh glan yua kơ Kơnuk kơna ƀing ñu, jing ñu kơjăp biă mă, ñu wai lăng. Ñu ngă ƀơi kơtang hơdip, ñu tam yơh ƀơi anih čar mơ̆ Trung Quốc anŭn, čar Khač anŭn. Anŭn jing ană plơi pla hơdip, ƀơi tơlơi lăn, ƀu hmâo tơlơi rơngai, hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi rơngai, tơlơi phat hyu, tơlơi rơngai, hmâo tơlơi kŏp jing đĭ, pul ană plơi pla. Anŭn jing ngă brơi ană plơi pla ƀu thâo mă bruă hăng tơlơi rơngai, tơlơi kŏp jing, tơlơi đaŏ, tơlơi rơngai, ăt ƀu hmâo mơ̆n. Ră anai ƀing gơmơi pơdŏng mơ̆ng tơlơi anai kiăng kơ ană plơi pla ƀing ta thâo mơ̆ng tơlơi truh tơl, mơ̆ng tơlơi wơ̆t nging, mơ̆ng tơlơi mơak, tơlơi phrâo, mơ̆ng tơlơi tơnah anai. Bơni kơ abih bang ayŏng adơi ană plơi pla anŭn čang mơ̆ mơ̆ng tơlơi pơdŏng anai.